Kakak coba beli mesin capit mini, terus sama kakak diisi figur blind box, pasti seru kakak. Wah, boleh juga tuh. Mesin capitnya aku sudah punya. Untuk blind boxnya kita beli di Miniso yuk. Tara, pilih mana ya guys? Gimana kalau kita beli ini aja guys? Kita borong semua yuk. Nah, sekarang kita buka yang pertama. Yeay, aku dapat Rapunzel guys. Di dalam kotaknya ternyata masih ada hadiah kecil lagi guys. Yang kedua, aku dapat Ariel dan ikan kecilnya guys. Yang ketiga, Merida. Yang keempat, Snow White dengan rusanya. Terus Mulan dengan naganya. Belle dengan mawarnya. Lanjut lagi Cinderella dengan sepatu kacanya guys. Yang terakhir nih guys, kira-kira aku dapat yang misteri atau Jasmine ya. Tara. Wah, ternyata Jasmine guys. Sekarang kita masukin mereka semua ke dalam mesin capit yuk. Kalau udah, sekarang waktunya kita main. Wih, langsung dapet guys. Yeay, aku berhasil. Wah, sarannya bener-bener seru. Next time kalian ada ide apa lagi nih?